ka ra nna na o la makhulong a matala ka jeno ke kopa ho botsa phutso le monsena sa 2025 ke maemo afe ke a phetape ke maemo afeng a bophelo a o sa rateng potso nngwe hape ko o botsang yona ka jeno ke entse eng hore be nna ka jeno ke iphumana ke le maemong ana a bophelo ke entse eng hore be nna ka jeno ke mona moo ke leng teng mohlomong ke potso ya o iputsang yona utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ke itse wena bophelong ba hao ho na le potso tseo ke kopang hore ko ipotse tsona maemong ana bophelo ana ke leng hona jwale ao ke sa rateng hobaneng ho tlile jwang ntho nngwe hape ka re a ko ipotse bophelong ba hao ka jeno hore nna ke entse eng hore ebe ke iphumana maemong ana hore ebe tsena di etsala ho nna potsong ya boraro ka ipotsang yona ke entse inna ebe seabo saka ebile sefeng hore ntho tsena kaofela di etsale ho nna a ko ipotse potso tsena hore nna ebe ke ile ka tshepa haholo nna ke mona moo ke leng teng ka jeno hobane ke ile ka tshepa haholo hobane ke ile ka foufala tshepong ho ile ha etsala eng potso e nngwe hape ya o ka ipotsang yona wena motho e motle jwalo ka ntse ke bua le wena hona jwale ka ra lenaneo la makhulong a matala na ho na le matshwao ao ke sa kang ka nkela hlohong na matshwao ana le teng a mpontshang hore ho na le ntho e etsahalang empa matshwao ana ha ke a ka nkela hlohong potso ya ka ke yona e ko o botsang yona ke potso yeo ke tsebang hore le wena o ipotsa yona potso ena ke reng ke maemo a feng a bophelo ao ke sa rateng ao ke a hloileng ao ke sa batleng le wa bona e nngwe potso eo ke kopang hore o ipotse yona ka jeno le monsena sa 2025 ke ile ka etsa eng na hore ho be tsena bophelong ba ka seabo sa ka ebile sefeng hore ka jeno ebe ke kopana le dipheto tseo ke kopanang le tsona nna ke ile ka tshepa haholo nna ke ile ka foufala tshepong ya ka na ntho nngwe hape nna ho na le matshwao a neng a le teng empa ha ke a ka sheba ke ile ka iphapanya matshwao a neng a mpontsha hore hey sheba ho hobe nna ke ile ka iphapanya matshwao ao ka o botsa momamedi a kore ke be lelekela sena se etsa mantla sa ntswela ka hanyane fela ke sebe ka thoko ke buisane le wena bophelong bona ke dife dintho tseo ka jeno di hloileng bophelong ba hao ke efe ntho maemo ao ka jeno re ke a hloile bophelong ba ka empa ka hara maemo ao ke kopa hore momamedi ya motle o ipotsa dipotso ditaba tsena tseo ke buang ka tsona ka jeno ke tsa ntate yane ntseng re tsamaya le yena
o na itse moradi wa ya itshebe seiponeng a ipotse dipotso tsena a dipotse potso ya pele ngwana ka o itshebile seiponeng gore maemo a bophelo a o a hloileng ke a feng mme o ile wa etsa eng wena o entseng gore maemo ana bophelo a o potapote gore o shebane le maemo ana bophelo re ke tshware mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM maemo o re wena itshebe ngwanaka o ipotsa dipotso gore na maemo ana bophelo a nna ke leng ka hara ona go tlile jwang seabo sa ka ebile sefeng nna ke ile ka tshepa haholo ka foufala tshepong nna ke ile ka bona matshwao empa ka idaftisa hey tuso ke tla kwano lapeng Afrika Borwa o ntshwarele ngwana Mosotho empa ha ke bua taba tsena ke watametsa kape nna ke ile ka idaftisa na ka etsa eka ha ke a bone matshwao ke ntse ke bona gore go na le matshwao a ntseng a panya empa nna ka kgawana le ona taba engwe hape nna bophelong baka ha ke aka ka tseba gore ke batla eng nna bophelong baka ha ke aka ka tseba gore ke batla eng nna ha ke aka ka tseba gore bophelong baka ke le thuso motaung gore ke batla eng ke le lefu maine ha ke aka ka tseba gore na ke batla eng ho fitlela ke ba le montse ke leng ho tsona ha ke aka ka tseba gore na ke batla eng phatla ke ena ke kana ha hona ntho e tswelang pele nna bophelong baka ha ke aka ka tseba gore ke batla eng ditedu ke tsena di putswa e se le tsa pudi e tshelang lengope nna ha ke aka ka tseba gore ke batla eng bophelong baka o tshojalo ho ngwanae o di itshebe seiponeng o ipotse dipotso tsena a go itshebe mo mamedi le nna ke le tsena ke tlamea gore ke itshebe ke ipotse dipotso tse ka reng tsena nna ke ile ka ithetsa gobane ke ne ke batla gore ke bapalle kalaneng ke bapalle sefahlehong sa batho ba bang e ka ntho di hantle athe ha di hantle nna ke ile ka ithetsa na ha ke aka ka ipolella nnete nna ke ile ka ithetsa na bophelong baka ka ba le shano ka bophelo baka ka ba maka ka bophelo baka ke mona mo ke leng teng gobane ke ile ka ithetsa ka ba le shano ka bophelo baka ebe ke kgetho e feng hape ke kgetho di feng tseo ke ileng ka dinka tseo ke ileng ka di etsa tse ileng tsa etsa gore ke be mo ka jeno ke eme platform 1 ha ke suti ka jeno ke eme stationeng sena na kgetho ke ileng ka etsa ke kgetho e feng empeile mo ke leng teng what choice o ile wa etsa kgetho e feng ya ba o mona mo leng teng ka jeno na o kgethile motho ya fosahetseng na wa dula sebakeng se fosahetseng wa kgetha motho ya fosahetseng wa ya sebakeng se fosahetseng wa dula sebakeng se fosahetseng wa kgetha motho ya wrong bophelong ba hao wa kgetha motho ya wrong sekere wa kgetha sekere bophelong ba hao na a re itshebe o ipotse potswena gore ka jeno o re bophelo bona ba o ke leng ka hare go bona ke bohloile ha ke bo batla re go na le potso tseo ke kopang gore o ipotse tsona na o ile wa kgetha motho ya fosahetseng wa dula mo fosahetseng wa kena lelapeng le fosahetseng wa ba sebakeng se fosahetseng wa aha mo ho fosahetseng o entse seabo sa gago ebile gore e be ka jeno
o iphumana mona mo o leng teng wena o entseng seabo sa ebile ke tlo lata moruti Maine ke tlo molata empa ke kopa ke molata o ntumelle ke molate ka pina ena a eme ke kopa o eme ka maoto moruti Maine a o thuse mo Maine ke kopa o lata ka pina ena Mofokeng wa ka palama phoka nna ke a thola Ntate Motaung ai phoka ai pina ena entse rora insisinya mo ke dutseng hona teng Maine ke a tseba ke mametse hantle ha bina kgaitsedi yaka mme e ka o shebile sehloho seo re kopaneng le sona ka jeno Mofokeng hai khona Ntate Motaung dipotso tseo di botsitseng ehle monna ke kopa ke dumelle hore momamedi ha rena ho ya ho tsona di le tharo hey ke mananeo a mararo a kgwedi ena ya Hlakola o reng jwa Ntate Motaung hobane potso tsena di rwalelletse ai di jarelletse bua phoka e nngwe le e nngwe tshwanetse hlophollwe ka hloko bua Mofokeng hobane dipotso tsena ha se dipotso tsa motho ya dutseng hantle ai le ho potso tsena ha se tsa motho ya jang joy ke dipotso tsa motho yo sefahleho sa se tletse menyepetsi Ntate Motaung ha ke tsebe hore na momamedi wa tshebeletso ena na o di utlwile dipotso tsena tsena ke tsa motho wa pelo e bohloko hallelujah potso tsena Ntate Motaung ha motho a ipotsa tsona mme Ntate Motaung ka ra tsona hallelujah ke kopa nke ke eme nomorong ya botshelela ke nke ena e mahareng o bapale number 6 jwa mme haeba ne ke le lebaleng kapa papading ya bolo Ntate Motaung ne ke tshwanetse ke be ke re ke mane mo ke distributang teng au suka Maine mokgubung wa lebala ke mo ke phehang teng a ke qeta ho pheha jwale ke a tshola Ntate Motaung ke lahlela ka mathoko ai Maine jwale potso ena e bohareng e re ke enseng hore ke iphumane hallelujah ke le maemong nana phoka Ntate Motaung ha se potso e bonolo ai bonolo o tsebe mamati ao nna le momamedi re lekileng ho a bula ha ne o sisinyela hallelujah re kokotile ha re a bulela magulong re batlile ha re a fumana aya etellong ho nyoloha potso e re ke enseng hore ke iphumane ke le maemong Ntate Motaung re phopholeditse ha hona ntho e tshwarehang re lile karabo ha diyo re batlile ha re a fumana etellong ho na le potso e le nngwe ke enseng hore ke iphumane ke le maemong ana e kaka ke potso e shapang monga yona hape ke potso yo motho a reng mohlomong ho na le ntho e ke sa e boneng ke entseng Ntate Motaung hopola hore dipotso di tharo bua Maine hle mme momamedi hopola hore ka tshusumetso ya moya o halalelang re tla nka potso e le nngwe fela ka jone ke a tseba momamedi mo o leng teng hore di kete Ntate Maine di kete Ntate Motaung pa re tshwanetse re hlophollena Ntate Motaung mantswe a tjena o tsebe ho na le ntho e etsahetseng Ntate Motaung a re ke re etse tente mona ha ke sebe ho etsahetseng bophelong ba momamedi re a hloma Ntate Maine re hloma tente mono re a mo botsa le mo sena le matsatsi fela sena kae ke hona re le letsatsing la bobedi la Hlakola o etsahalang bophelong ba hao keng o entseng ke ntho e hloileng hakana bophelong ba hao ebile ha re na ya ho yona eo Ntate Motaung se ke thotse Mofokeng re tsamaya na ya ho yona mane ke ya bekeng e tlang tsamaya phoka tsamaya Ntate Motaung ho na le monna ya nang le pelo e bohloko
monna enwa o na dula motseng wa Utse Maine ha o ka wa maphela leqepheng moruti Maine o adime lentswe la Mzansi ako ye ho 444 leqephe la 444 ke ya ho lona moruti ona le mantswe ya monna a rwalelletse ntate Motaung ke kopa ke bue nnete lenanong la makgulong ha mohlang o fitlhella mputso e reng ke entseng hore ke iphumane ke le maemong ana ha se putso fela e tshwereng bohloko empa ke putso hape e nang le ho itshola ke putso hape e batlang kganya ka hara lefifi ke entseng 440 ke ho yona moruti wa ka ana le metswe mene ke ho yona ntate Motaung ke kopa re be kgaolong eo ya boraro ke ho yona moruti temaneng ya 14 utlwa bohloko ba hae verse 11 ke ne ke sa shwe keng mpeng ya mme ha o jobo kapa ke ne ke sa timele keng ke sa tswa popelong jobo reng jwale ntate Motaung o tsebe ho na le dintho tse sa kopaneng ke ne ke sa shwe keng ke ne ke sa shwe keng mpeng ya mme ntate Motaung o tsebe bophelo bo a lwana ke ne ke sa timele keng ke sa tswa popelong ai jobo ntate Motaung o qholodisa momamedi wa tshebeletso ya disedi ho na le momamedi ya sa dulang hantle hona jwale ho na le momamedi yo bophelo ba hae e file boreketlang metheo ha ya tsisa ntate Motaung ho na le lenyalo le nang le putso eo ho na le momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya iputsang putso eo sebaeng sa mosebetsi ho na le ya iputsang ka hara lelapa la habo ka hara lelapa la hae ke entseng jobo ha dintho di qeta ho fela ntate Motaung ha bana ba hae ba qeta ho shwella moketjaneng wa tsatsi la tshwaro ho ile dikamele ho frisitswe dibanka ho nkuwe thepa jobo a setse a le jwalo le mmema jobo ke a hopola tsatsi le neng a tswa ka lona ntate Motaung a kukumelwa ke bedroom ya hae bebele re a ya a dula thotobolong ha o bonolo o na na le potso e re ke entseng gore ke iphumane ke le maemong ana ke tsebe na ke mme o fenyallang e reng moruti Maine ke entseng gore ke iphumane ke le maemong ana ke entseng ntate Motaung ha ke tsebe na nako ya rona ya re dumella kapa re tshwanetse re potele gobane ke tshwanetse o phaphamala mora Maine e re ko tshware hanyane ngwaneso re nke mabenkele Lesedi FM a ke molelo momamedi o seke wa lebala gore moya o bua le moruti Maine gona jwale o tshwere Maine o tsama mpeng ya lebala o tshwere mokokotlo wa lebala mosebetsi wa hae ka jeno gore jwale ka tsama mokokotlong wa lebala a dinka di be ka thoko ba leng ka thoko ba tla tsama ka tsona gore o di tsone le tona kapa le letshea ke yena a tshwere mokokotlo wa lebala tsama puka ntate Motaung puso e ntse lena ke entseng ka ke putso e motho a iputsang yona empa hape e ka ba putso e motho a e botsang Modimo halleluja ke entseng ntate Motaung ke shebile mona ho nna WhatsApping ya ka nnete seboko se a kena se re moruti Maine le ntate Motaung hobane le bua ka hlose le mpone jwang hore ha dintho ha di a dula hantle ntate Motaung hona le monna ye mong hona jwale o rometse molaetsa re o dutse ka koloi Maine o dutse ka koloi o na sentse qeto nahana hore ke putso ya iputsang yona le monna eso ha ilale ya kae ha ya bane ha ilale te monna yena hanyane pheletso nya lenaneo lena karabo e teng halleluja ntate Motaung ke bua nnete putso ena ke entseng
Ausielwa yana dula hantle. Hallelujah. Ausielwa ya tswile lapeng labo ka alilili ka lesura le lesweu. Ke bua nnete hore o di gapeng hona jwale o mametse naneo lena o na le potso ke enseng. Ka mosola wa mosweu o tletse ditshila tsa maswabi, o tletse ditshila tsa ho phokagala. Modimo ke enseng. Yense modimo hobane keikela ene re seha modimo kaka ke thipa e sehang pelo ya ka jwane. Ke enseng. Ntatemotau potso ena ha se potso fela, e jere bohloko. Ke enseng hore ke iphumane ke le maemong ana. Seabo sa ka ebile sefeng? Ke bapetse karolo efeng? Ke bapetse ai maine hore ke iphumane ke le mona. Kakata Ebe le nna ebe ha ke karolo. Empa Ntatemotau o tla Jobo o ntsalla. Jobo ha lla temaneng ya mashome a mabedi a nang le metso e meraro hona kgaolong ya boraro. ha ke le mo ntate maine Jobo o re o tswetswe keng motho ya timelletsweng ke tsela ya hae eo modimo o mo patisang ka hohle. Jobo sa re ho tswetswe ke motho ya tjena. O tswetswe ke motho ya le maemong ana. Ke mantswe a buang ke tshwarola hela ya monna. Yo ka jeno lena dintho di fetohile hore ke enseng. Bua ke moradi ya ileng ya re ha tswa lapeng la habo ya tswa ka thapelo ntata rona ya mahodimo ha bua dikgonolofalo ho yena hoba batswadi ba ne ba tseba mohlang a khutlang o khutla ka mangolo a thuto empa ya re le pele re ya hole ke enseng. qhaqholla bebele maine Shemane ela Ntatemotau ya neng a mo tshepisitse dintho di hana fela. Hallelujah. Ile Wow. o tsalaile. Ntatemotau wa ko ile khepeng la 657. 657. Ntatemotau o enseng. Momamedi o mametse lesedi fela le nna le makulong a matala hona jwale re ya le qhepeng la 657 maine qhaqholla buka ena ya dibuka re utlwe ditaba tseo e leng tsona. 657 ke ho yona Mofokeng. Temana ya 13 ena le bohloko le yona. Temana ya 13 re tlo ya tharollo ke ya ho yona. Ke ena o kentse metsu ya kgohlopo ya hae thekeng laka. O kentse metsu ya kgohlopo ya hae thekeng laka. Ke fetohile sesomo sa setjhaba kaofela. Le pina ya sona tsatsi lohle o nkgorisitse tse babang. O ntahisitse ka lengana ke bohloko ke mantswe a tswang ka bohloko. Maine e re ke ba le hape bomamedi utlwa mantswe yana. O kentse metsu ya kgohlopo ya hae thekeng laka. Ke fetohile sesomo sa setjhaba sa ka kaofela. Le pina ya sona tsatsi lohle. O nkgorisitse tse babang. O ntahisitse ka lengana. Ntatemotau ke mantswe a tswang ka bohloko. Ke enseng. Maine jwale ho kae jwale? Ke enseng oba jwale ka se ke kgoriswa tse baba ke enseng. Dillo tsa Jeremia. Ke enseng ha ke taiswa ka lengana ke enseng. Ruti maine Ntatemotau nthuseng ke enseng. Bara ke tshwanetse ke kgoriswe tse monate ke kgoriswa tse baba nthuseng lenaneo la makgulong ke etse jwang ke enseng. Ntatemotau ke kopa ke bue nnete re ya tharollo. Maine o na le monna a entseng matsapa, monna a etsa mawala jalo ka monna. Hallelujah, hallelujah. A phopholetsa monna a tswa ile hoseng o bona fela ka phoka maotong hore
monna ena sana ha hlaula bosigo re bophelo bo be teng ka tlung kasheno lena letsatsi ke la bobedi kgweding ya Hlakola na le mantswereng ntate Motaung ke eng se motho ya sale ke le ka bophelo bakeng sa hae o ntsa mphonyoha matsohong tsatsi le tjhabang le dikelang. Amen. Ke eng se ntate Motaung momamedi wa tshebeletso ya Lesedi ke kopa re ke re nke metsotswana fela re shebe ka ra dipelo tsa rona e ba re botsa poso ena ke eng se ke eng se Seabo saka ke bapetse karolo e jwang seabo saka mo ebile sefeng ke tlisitse tafoleng na ke kentse letsogo mona senoko sa ka pitseng ena ke sefeng na ke kentse letsogo na ke sokile ka lesokwana kapa ka kgaba ke sokile ka eng ke ile potolo wa itla ka letsogo le letona kapa le letshehadi ke ile ka re ho noka eng mona ke eng ntho ke entseng ke eng ke entse ntate Motaung karolwana hopola ke itse karolo ya pele potso ena e shebane le nna ke botsa nna karolo ya bobedi e kaka ke botsa Modimo empa karolo ya boraro ke ha o bona phetoho ya leng ho motho e mong jwale wa ipotsa na wena o entseng ke ha o bona tikoloho ya hao e fetoha jwale wa ipotsa na wena o entseng ke ha o utlwa phapusing ya hao temperature e phahama kapa e theoha wa ipotsa mine hore na o entse ntate Motaung ka tsela tsohle ho na le mokgwa o re bang le seabo ke a tseba ho na le maemo a mang oh yes momamedi a tla re moruti maina ke bua nnete ke ipotsa tjena mme momamedi mona mo o ipotsang o sa thole ke potso ya boraro re tlo arabela ka yona ntate Motaung re se re le bukeng ena jwale re tlo kwala naneo la makgulong momamedi e re ke re maine a eme hanyane fela ka buka ena ya dillo tsa Jeremiah utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ke o fa sebaka ngwana mme kaka ntate Motaung potso ena ke entseng ke potso yo momamedi e mong a ipotsang yona hallelujah ke shebile mosebetsing jwale wa ipotsa na o entseng o lla ka hore ha ratui e mong ntate Motaung o lla ka hore yena tjena dinako tsene di tshwanetse ke re shebe hore ha hore batho ba teneha ebe ha se wena tenang batho na ebe ha se wena sesosa ha se wena se tena mme jwale ha se kgutlela ho wena e kaka batho ba o tenehela empa e hlile ke wena a tenang batho ntate Motaung potsong ena momamedi ke kopa re ele nana ke entseng re hlaelwa ke dintho tse ngata bophelong ba rona ke amme lenyalo ke amme bana ke amme mosebetsi potso ke ena ke entseng amen ba se ba potso ena ntate Motaung hantle e re ditholwana tsena tse ka pelaka e ne di a ntshwanela nna ke bile le seabo hore ebe ke nna ya jang ditholwana tse ntate Motaung ke ne ke bapetse karolo hore ke iphumane ke le maemong nna ke ile ka kenya letsogo tholwaneng tse ntate Motaung ema hanyane ntate Motaung potso ena ke entseng o tsebe o hloka dikarabo kelello ya hao e ka nna ya lahleha ke entseng ntate Motaung o ka nna wa iphumana o le hospitala o sokodiswa ke mahloko a boko ka baka la potso ke entseng hobane ntho o e bonang ha se ntho o e hopotseng ditholwana tseo di bonang ha se ditholwana tseo di batlang re se re le evangeleng ya Johane re kwala lenaneo la makgulo le qepe 856 momamedi re evangeleng ya Johane 8:56 ntate wa ka ntate Motaung re kgaolong ya borobong
kgaolo ke ya borobong. re qala temaneng e qalang tate Motaung ke tshwenngwa fela ke di-WhatsApp tse ntseng di kena ke entseng e mong gore ke ne ke botsa molekano wa ka ke lla ke mmosa ke entseng ye mong ke ena ntate Motaung le ena ntate Motaung ke a bona le Dr. Mashut a re a leboga ntate Motaung ke entseng temana ya pele kgaolong ya borobong Itse Jesu ha feta ya a bona monna e sale a tswalwa a foufetse. ntate Motaung ke kopa re tsamaye le yona butle step first step Jesu ha feta hayo Ha feta ha feta mohlano nana lena ya re ha le kena ka hora ya borobong la thola monna la thola mosadi mohlankana morwetsana ya nang le boima ya jerileng ka thata ya imetswe monna enwa bebele re sale a tswalwa e le sefofu bao ke bothata ba nang le bona haleluya empa ke bua nnete morena Jesu na sa ho yena o na feta na iphetela ntate Motaung haleluya hantle tsatsi leo e ne se yena assignment ya morena Jesu jalo ka tsatsi la ka jeno hey na le mamamedi a neng a iketlile a thenaneo lena le tla ho yena le bua le yena a thela na le mamamedi a neng a dutse ka thoko a thenaneo lena le etseditswe yena maine ho na le momamedi ya na se lahlile tshepo ka potso e reng ke entseng a thenaneo lena le ya tla tate Motaung ke rapela modimo wa rona hore a re bolokele wena le tshiung ena hobane lenaneo la maqhulong ke lona lenaneo leo ke tsebang hore le hlatlhametse ho Afrika manonyeletsong le makgauhanong a dipelo ka jeno lena ho na le momamedi ya tlo thusahala mantswengana a nang le mokgathala mantswengana a nang le pain mantswengana a nang le boinehelo mantswengana a monga ona thong le engwe ka etsahala ke entseng tate Motaung temana e latelang e be se re barutuwa ba mmaru barutuwa ba mmotsa ba re rabi tate Motaung ke mang ya sitilweng kapa yena kapa batswadi ba hae ha ile a tswetswe a foufetse hai tate Motaung o tla barutuwana ba re man ba re maemo a leng hona e be ke mang na sitilweng ke mmae kapa ke ntata tate Motaung ha wa sheba bukeng mono hobane ke potso e nngwe a e botsitseng a botsa ngwanena re dintho a di le tjenwa ke mang ya sitilweng haleluya empa re tla e arabela bekeng ya bone gona jwale ntate Motaung morena Jesu barutuwa ha ba bona motho enwa monna enwa ba re o sitilwe mang ke mang ke mang ke ena kapa batswadi ba hae ha maine ha e le moo a le maemong ana ke mang yo ntate Motaung ka batla ke tlohella qhomane lenaneong le leholo hakana maine o reng jwang ya batla e phatloha ntate Motaung ke batlileng e phatloha naneong le ke batlileng e tswa naneong le ka potso e reng ke entseng barutuwa ba bona monna ena ba re ho sitilwe mang ke ena borena empa hona mo re mo utlwang monna ena a bua teng a bua ke kopa ntate Motaung re bue mantswe a leng siyo bebeleng hle hoba bebele ha ya re jwetsana ona re ha e sale a thotse ho na le nthwana e bua ka hare o na re maine nthwana e bua ke ena ntate Motaung ke entseng ke entse hore ke iphumane ke le maemong ana hore be ke foufetse ba bang ba bona ha ke bone ke entseng maine ba bang ba kgona ho ya pele ke emeng a ile nngwe ke entseng hai basadi ba bang ba ja joy nna ke ja dikgapa moruti maine ntate Motaung ke entseng bebele ha ya bua monna ena hore lenaneo la makgulong tate Motaung le hlahisa sello se ka pelong ya monna enwa ke entseng
Ntate Motaung ke kopa ka nnete hore dihlooho tse tjena re ke mohlomong re di tloetlwelle Maria Maine ke etseng hai re tshebeletso ya lesedi re a o botsa na o na le potso e reng ke etseng Ntate Motaung ke shebile nako re tshwanetse re kwale lenaneo utlwa Morena Jesu ha mo araba na hore Jesu ha araba ha o ya sitwa yena le ha ile batswadi ba hae empa ile hore mesebetsi ya modimo e bonahatswe ka yena. Ntate Motaung hona le momamedi ya arabelwang hona jwale sena di etsahala hore matla a modimo a tsebe ho bonahala hodima hao Ha sena di etsahetse hore ho bonahale hore lerato la modimo le le kakang ho wena hore le ha o ka tlohella hore o shwe wa tlohella hore o lape o sotlehe modimo ntho e ke tsebang ke ena o hlokomela bana ba hae ntate ka lebitso la Morena Jesu o hlotse dipelo tsa rona naneng lena hona le seboko se reng ke entseng hore ke iphumane re ke le maemong ana ntate a ko re thusa jalo ka ha Morena Jesu a itse tsena di etsahetse hore mesebetsi ya modimo e tla tsebe ho bonahala re thusa re o tshepe maemong a hore mesebetsi ya hao le letsoho la hao di tsebe ho bonahala hodima rona re a rapela ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. moruti Maine 30 metsotso ka morago ra ya 10 hei ke ne ke tla re tswele pele mpa ha re tshware mona re tla e bona ha a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi ka o leboa mofokeng e motle Maine wa e bala Bibeleng hona jwale wa re lahlela ho Johane mane barutwa ba botsa potso na ke batswadi ba hae ba sitilwe Jesu wa araba mesebetsi ya modimo e tsebe ho bonahatswa ka yena ngwaneso na le seo modimo a batlang ho se etsa jwalo ka Maine a sa buile mme mesebetsi ya e tla bonahatswa ka wena ka o fetoha ha o fela change ha o fela ho iphumana iphumane wena ka bo wena o tlo bona hore matla modimo a makae o motle modimo ka nako tsohle ntate e re ke kwale mona